Mwanche omorigereria o Ndizi TV nakwareranire bene ase entunda yende ase omoroberio bw'ensaki omoroberio ogochaka rituko ria gochaka ria Jumatatu goika Ijumaa ase tokoba togosanga nabanto ao ao anene mono ase okomorekera ebirenga ao ao rituko ria Jumatano buna botambe Nerituko rie chisemi, nerituko rie chisemi, kire rituko rie chisemi, goika torete abasemia naboigo abamanyi b'amang'ana arengete chisemi, erinde babe bagotomanyia ase oboime igoro y'amang'ana amange agendererete ime y'ense yaito ya Kenya ase Amaonchorerio ao ao agendererete gokorwa ase sector ye chisemi. Tochi omorai bw'ense, omwaziri bwe chisemi mbaenderete goetia emeroberio ao ao erinde koeneki ng'a ngoting'ia bare chisemi. Ase rituko riaye torache gosanga na Julius Nyamweya oyore omworokia omonene ore omworokia ase eyunivasiti ya Kisii, a lecturer, ase arabe gosanga naintwe amang'ana amange arengete chisemi. Omwalimu. Ee, mbuya mono. Karibu sana ime ya Ndizi TV omoroberi bw'ensakia. Mbuya mono, mbuya mono ase okong'arigania. Alright, Yes. ase obweng'e nabo ogotomanyia aye nigo omorigeri naro ore Ndizi TV otagete komanya Julius Nyamweya nigo nabo ogochaka ase amarieta ao alafu korwa abwo otomanyi aye nigo naende nki eke ogosomia nonya nase university ase ore. Mbuya mono Mister Job ase okong'a ribaga eri iga, na ase okong'arigania ase estudio yaito ya Ndizi TV. Tindi mogeni iga iga, narachire iga chiplatform chinde, twanyare koba togosanga amang'ana a siasa aria torengete intwe buna abagusii, na ayande arengete ense yaito ya Kenya. Inche ase amarieta ase baria motamaeti, inche erieta riane Julius Nyamweya Miyogo, inche igo onde omworokia. Ase eyunivasiti ya Kisii ase edepartment ya esukuru ya Business and Economics, edepartment ya Accounting and Finance. Naboigo inche nomoonchoreri inde ase omochie o Bosongo, na omonyabiashara inde, nomete Bosongo igo ninsome amang'ana ebiasara bado ninde ase ensemo ya oboonchoreria eh. Karibu sana ime ya Ndizi TV. Thank you. Amang'ana amange agendererete ase esector ye chisemi. Ntwaroche ng'a rituko ria Jumatatu omwaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu nabete gakoigora egeikaro kiaborokia be chiuniversity boigo tokobaroka vice chancellors gose abateneneri be chiuniversities naboigo kiaborokia abanene akabateba ng'a agasaba ng'a KUCCPS Ebe gekwayereria ogosoi abana gose okorikia abana gochia ase university. Ase ensemo yao ng'aki oroche okwayereria oko gose okoeneki ng'a babeire bakobarikia ase obwango korache gokonya anene mono ase abaibori na abana koebanga? Ase korigereria koreng'ana buna ekero twachagete transition ase chisemi chiaito chia Kenya, netakeire Togende ase obwango because ase koinyora ekero twachagete gochenjia amang'ana a CBC, gochenjia korwa esystem ya 844, abana ntwatebete ekero bagochenjia baende junior secondary school. Junior secondary school etwa expecteti ng'a chibe hosted ase chisecondary schools but because ogotebanga koria gotarenge ororo, ndianyarekana birasi ebi biagachwe na ase eng'encho ya ebitango ao ao, tomaete na omwaka o siasa orenge. Abana aba iga mbanyara koba bagochia koba hosted ase secondary schools. Ekaba echallenge egabidi banyare koba bakogenderera kobera ase chi primary schools babe hosted ororo. Ne nyanyare koba gekoa abana abange echallenge because abande be expected ng'a mbari gochia koirana aria ase bakorete ki? Barenge mentally bakaba disturbed. Now, omosike machogu koreng'ana ne edirective korwa ase president. Naboigo ne task force eria yachoretwe ne president korigereria amang'ana a transition, mbanyarete koba bakoegwa ebirengererio ebi baranyare koba bagotumeka ase okogendereria amasomo aito gochia mosio ase amang'ana a transition. Boigo naki gekogera omopresident oito anyare koba gakoborwa edirective eywo gochia ase ministry ya education na ase omosike omo-CS Machogu, erio anyare koba gakorigereria ng'a amang'ana aya iga anyare koba gagokorwa mapema naende tibachi konyara koba bagoikerwa ne chingaki. Eywo ere ndoche ng'a eki na ekerengererio ekiya, egere kera omonto anyare koba gako koba within the timeline eria etakeire. You see ekero KUCCPS ekochia koigorwa, abana abange mbanyare koba bagotwara chingaki chisaine, barigereria chikosi bagochora bamanye ase bagochia gokora ki, bakonyara koba bagochia gosoma. Boigo ekero ase korigereria last year, abana abange mbatwarete problem, ekero bare gojoina university first years, because that process ya transition yatakeire, abange mbatwarete challenge ase ogochora chiuniversity, gochora chicourse, gokora revision ya chicourse because of the short period eria baetwe. So Ndoche ng'a omosike machogu mbuya agokora, naende mbuya aretete egento eke mapema, egere abanto banyare koba bakwearigani, chivice chancellor chinyare koba chikomanya ng'a inki getakeire because we have a transition korwa ase amang'ana 844 to the new system eywo yanyare koba gegochaka. Lakini rende nonya ng'a bateba ng'a KUCCPS ebe gekwayereria, ntwaroche ewiki ewiki eye abanto abange bakoimurunganeria ng'a Omtandao KUCCPS torokora meremo omtandao yaani okwamire igo ore very slow. Ng'aki eng'ana eye egochia yaba gego affect abana ekero bakwerikia ase chikosi naende what inki kerabe gegokorwa erinde kwenekia ng'a omoroberi oyo nkoba ore otari gochanda abana? Nkoira naende magega ake igo, last year ekero abana bare gosoa first year that is omotienyi onane gochia oyo kianda, ntwabwate echallenge eyio first years ekero bare kogenda university. Eye ne system yachire enyia, na ekero esystem ekoba introduced enyia, lazima etware challenges. Obvious naintwe ntore reluctant go accept a new challenges gose new systems to be in place. So inche tindochi ng'a mochando noro that's why yachagete mapema and I know nonya ekero oko log in ase esystem ase eng'encho kera omonto atagete gotumeka esystem eria atagete koba omotang'ani lazima etware omochando oywo. Egento nkobasaba nkeri ng'a babe abatoereru kera omonto agenderere gokora because already mbabwate mbaruete eperiod mbarateba ng'a ngosiekwa ere. Actually naende kobaratoke ng'a baria bataranyara koba mbaraikera omotandao oria mbaegwe time that's why yachagete mapema mbaegwe time bachore chikosi chiria batagete bachore chicollege chiria batagete kogenda. After that nimaete ng'a any complaints ntobwate abanto babekire office bakorigereria they are receiving reports day in day out that's why omosike machogu atebete ng'a actually arwete a directive gochia ase ministry ba make sure they receive any complaints so Ekero kende ke naende ntomanyete ng'a change ekero egocha ande onsi nonya nyomba mwago, when you want to change enchera ebinto biare gokorwa, there must be resistance because twanarire the old system. Bono egento ndatebie abanto baito nkeri ng'a esystem eye egochi gocha na engiya ere, neri ng'a lasima etware challenges, obvious let it be tested, but rende ng'a neri ngosaba ng'a baegwe the grace period banyare koba bagokora ki? Bakoregesta na gochora chikosi chiria batagete na gochora chiuniversity batagete. Totigarete agwo ensemo eyio ntwaroche ng'a ing'ana omotala omoyia bw'ogosoyia abana esukuru gose bw'okwenana chiloni nogochaka togoroka ng'a new funding model njaba gegochakigwa ase twaroche ng'a aborokigwa baria bakorusia chinka chintaka nabo bakoegwa ribaga ria bosio gose ribaga ritang'ani kobua baria batari korwa ase bono. Ebinto ebigonchoreri korwa riria kare, gokonyora ng'a kera omwana nkonyora are egento geke ase esukuru. Aye buna omomanyi bwe chisemi naboigo ore omworokia ase eyunivasiti, naki oroche esystem eye enyia egokora funding abana mbabwate bokong'u bonde bwonsi gose ng'aki yabere yaororobirie amang'ana gose yakong'iri kegima? Ng'aki nki orakwanere igoro ye funding model eye enyia? Egento nachika gokwana ritang'ani nkeri ng'a, Ekero esystem egochenjia ande onsi, then it must have some resistance. That is obvious. Lasima etware omong'uso. Naende buna intwe mwanyabanto, ntwanya gwancherana gento keyio because ntorarora naki kegokora ki? Kegokora egasi. Now, the new funding model, ninyore ekero yacherete, na ekero yare ko koba launched, abanto abange mbatwarete okong'usanana ng'a teri gochia gokora ki? Teri gokora gasi. But buna nabeire aria ase university, moso ase university yaito ya Kisii, abanto abange bachakire go appreciate ng'a emodel eye ngokonya ere. Egento abanto bare korigereria ng'a naki oranyare koba gogo identify ng'a okorwa omochie omotaka na ng'a okorwa raria omochie okwenyara. Tindarora konung'unika konde kore omono, otatiga egento kianyare koba gekoba geke igo, nokonyorwa Gwa disbursement ye chibesa chiga gocha ase university tokoroka capitation naende na echinde chia helb. But at long last I know with those challenges nchiarigereretwe I think ng'a goika bono ekero omwanafunzi nare satisfied mbanyore chibesa abanto bareche abande barechestire na baria bataranyora toise goteba rende maybe naba bake bake but rende ekero mbatebiwe ng'a oria otaranyora. Abeke complain, areport and naende bakoba bakoegwa in phases. So oria otara receive chibesa I think ba receivire, na baria batara receive pi, ngakete ng'a mbaegwe another chance yogokora ki? Yokori yoko reapply gose oko make their complain ekero banyore chibesa echio. Igo this model nengiya ere because eria ende yare go exclude kwanyora abanto bande, nkwembe enyarete bado. Naende twaburukana twensi banyora chibesa chire the same but this other model I think it is going to work because it is being test bono iga ekoba tested bono iga yaretirwe I know it will work naende ase challenges chikoba that is where we work from because any kende gionsi kegocha ekeyia lasima getware omochando eki negento ore very sure. Yes. Omwancho omoriri o Ndizi TV nabo okoenderera gosanga naintwe goetera ase omotandao oito o Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo ya face eh, ensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo goetera ase omotandao o www.ndizitvnews nabo omwancho omoriri o Ndizi TV koenda tototengera aria nabo eratoke ng'a nobwate rigori ogochia ase omworokia Julius Nyamweya Kobwate iswali rinde rionsi nomworokigwa ore omwanafunzi otagete gochia gosoa ase university gose ogenderete gotengera omoroberio onde risiti omoibori obwate ibori rinde rionsi nabo okoira ribaga riabe nerinde koboria amabori ao nabo akoba okoiraneria nabo igo ogokonya ase ensemo eyio ndoche ng'a Meshak Ochieng ateba Gesore village tuned in ndani sana ndoche Oyokorokwa ng'a Josphat Omwega a password Happy Valentine from Thika ndoche Sauline Glorious Bwakire buya rituko rigiya nyote pamoja Klaus Nyakes morning ndoche Edwin Momwenga korwa Kiseria Ndama goteba present watching live ndoche Otaro William watching from Sensi Kisii boigo ndoche Rebecca Bochere Oino Agoteba ng'a have a good and lovely day. Ndoche boigo Rose Ariga tuned in from Sirari border. Boigo ase torigererie ase chinsemo chionsi abarigereria ba Ndizi TV. Okay, ndoche namange agenderete ase ensemo eyio. Bono tosuke bosio ase eng'ana abere ekoreta riberera rinene mono ase ensemo eye ye chisemi, omoroberio o eCitizen ase chisukuru. Ndoche ng'a omorai bw'ense goetera ase omoriki obotambe ase wizara ye chisemi Belio Kipsang gakoruchika ng'a nigo totaete omoroberio o eCitizen bono ochake gokora emeremo agatebia abaorokia be chisukuru anene mono chisukuru chiria chienene chi'ense, national schools, bachake koba abatang'ani koeneki ng'a barure chinchera chionsi bakoba bagoakana eschool fees erinde koeneki ng'a bono ngochia kobeka bare ase omtandao. Bono tokaba tokorora ng'a omorai bw'ense omokenya oyomo gakogenda ase ekoti gotenenia omoroberi oyio oyokorokwa omonyagitari Gikenya ekero aba gagotenenia Omorai bw'ense gakwana korwa ase ense ya Japan ateba ng'a omoroberi bw'eserekari goika ogenderere ase eng'encho nigo orengete koeneki ng'a Abakenya nkonyora bare obokoreri obuya naboigo koeneki ng'a nkonyora bare obuya. Lakini rende ebiombe bi'abarimu bigateba ng'a yaya, mang'ana atakogenderera. Ekerengererio kiao nkere kieke igoro y'omoroberi oyo E-Citizen omoyia. Ekero okorigereria eserekari yaito ya Kenya, goetera ase omorai oito Mosike Doctor William Ruto, o empressiri omoroberi E-Citizen mono sana. Services chinyinge nigo atagete chigende E-Citizen. But egento ntagete gokwanera nkeri ng'a intwe buna ense yaito ya Kenya, ntoraikera ase tobwenerete konye implement fully E-Citizen. Totaraikera ase amang'ana education. Nkwarora chiinterview chiakora, nkwarora research yakorirwe, abanto baratemire kogenda, nkwara University of University of Nairobi, mbagende korigereria ng'a ekero okoenda koragera ogoakanera through eCitizen. Tokarora aroro ngokora ere egasi. Tokaenda Kenyatta National Hospital, tokarora eCitizen yaba ere introduced. But nebwate echallenge, ogocha rero gwacha bono mambia goakana, waiting for the message echiche, Kwaganya korwa mambia mpaka saa nane. You see, eyio ne failure maybe omonto orure village otravelire ochire atagete akonye maybe dialysis are koenda, you see that is a challenge. That is why ngoteba ng'a eCitizen ne good it's a good idea but as a country ase tore bono iga ntoranyora that technology eranyare koba toye implement fully. Now gocha ase amang'ana ya chisukuru naende ntagete goteba ng'a Kenya intwe buna abakenya gose ense yaito ya Kenya ntokonyara koba ko implement omoroberio o eCitizen ase chisukuru because number one Oise korigereria abaibori abange, mbaranyara koba bakomanya ng'a inki gekorokwa eCitizen. Number two, banto tari bonsi bakonyara koba bago afford goakanera through esimi. Buna gwasoma gose buna twasoma, ntomaete ng'a challenges nchire ororo, abanto ba ekewango ntobwate ekewango ao ao. Chisukuru chinyinge abana bai abana bakoira maybe Bakoira maybe chibando, baenda bateba ng'a moibori oteba tiga nsupply chibando, ekero asupplyire chibando, oteba convert that one gochia ase school fees. Now ekero ogotebia omoibori oyo ache gokora ki? Ache goakana school fees through eCitizen, it is not possible. Abande ngosupply bare chinko, baira bateba inche tiga nsupply chinko mombekere. It's a good idea banye introduced korwa ase national schools, but the their thinking maybe igo yarenge ng'a. National schools abanto bakoenda na abenyarete maybe that was the thing they were trying rende korora ng'aki tiga torore ng'a omoroberi oyo nochakire national schools but it's not a good idea because let us move slowly buna ecountry ntoraikere ase tokominyoka kere kere department gose kere institution ebwenerete koenda eCitizen. Tiga torararegererie challenges chiri ase chisector chiria chiachire eCitizen. What are the challenges twafacire? Yes, we address them. Why do we have a delay? The other day, timaeti gose inche naroche omochando naende ngagerete nabo tora toratoke nabo twairirwe totamaeti, ekero kwa tware kogora chitoken nkwara chitoken echikoira chinsa chinyinge chiamanya gocha. You see, I think that is another issue, onye ntoranyara koba togo address this issue ya okogora chitoken, ntoraikere ase ogotoma emessage kwayenyora instant. Now, gotebia omoibori akane eschool fees through eCitizen, for now I think it is it has not come to the right time. Aende egento kende ntobwenerete go carry out public participation ase amang'ana aya eCitizen, egere abanto b'amazisho barue views chiabo. Egere ekero edecision ekoba made, at least kera omokenya onyancherana. Igo egento nare gokwanera ase amang'ana education, it is a good thing, they could have said it is not a must that we oakane through eCitizen, but those who are in a position bachake gokora ki? Bakore a pilot study, tari ng'a gotaikera omoibori arwe, ntoraikera Kenya ntoraikera abwo because ntomaete abaibori abange mbare enyara, bange In fact omoibori gocha go travel maybe aende akane fee esukuru, abange bagotoma abanto babakanera. So it's a challenge I think but I need we need to ebe addressed ne ministry public participation ebe carried out at least ekere egochi koba implemented tomanye ng'a omoroberi oyo iga bwancheranirwe naende challenges chiria ore gochi go face actually chiapungusirwe kidogo yeah. Buna ensemo yao, ekiagera egento ndoche kiabeire gekoreta amabori amange, nokwegenana agati y'Abakenya kwegena eserekari, eserekari kwegena abarimu, ekiagera eserekari eteba ng'a nigo chisukuru chigenderete gosaba abana chibesa chitabwenereti. Naende boigo ensemo y'abaibori naboigo abarimu naboigo Abakenya abange Mbabwate okwegena neserekari ng'a chibesa echi chigochia koegwa ase amaboko abo nchichikoba chibe chikorendwa ekiagera goikera bono iga enchera ntoroche ng'a chinkuma nchiroo ng'a esere obokurumi mbogendererete ase eserekari. Naende boigo eng'ana ende ntagete omorekere neri igoro y'amang'ana y'oborendi ase omotandao oyo. Ekiagera engaki nere onye koinyorete buya iga, engaki nere twabete gotwara ng'a esystem ya Kenya njabete hacked. E-citizen bono eratoka chibesa chiaborokigwa bonsi noo chira. Rende ribori riao aye oroche nobwate okwegena na oborendi bw'enibo yaba yabaibori ne chibesa echi ase chirachi kobekwa nensemo y'oborendi ase security cyber threat. Nobwate okwegena ng'a Kenya ntobwate oborendi boisaine koeneki ng'a chibesa echi chionsi nchichi koba safe? Gochakera ase epoint eyio gwachakeire. Ntorabeke amachiko intwe buna aba ense yaito ya Kenya, amang'ana a cyber crime aria naende akobwatia gotuteleta. Number one, amachiko nabo abekire but implementation nebwate eshida. So ekero okonyora ng'a intwe buna eserekari gose eserekari yaito ya Kenya yanyare koba gegwancherana amang'ana a eCitizen akore egasi but at the end of the day Kwanyora ng'a amang'ana aya eCitizen taranyara koba gago take place accordingly, na okonyora kwanyora ng'a maybe abaibori batwarire obwoba, maybe barengereiri ng'a this is maybe a biggest scandal erabaise konyara koba gekoba ase ense yaito ya Kenya, so it has given them benefits of doubt ase eserekari ng'aki toise koenderera na omoroberi oyo, chibesa chionsi pi chigende central as a central place. Nchirendwe koreng'ana buna chitakeire because twanyara koba togotwara chiscandal chinyinge chibesa chigosira. That's another issue ya yachire because twarorire lobby groups chiachire chigoteba ng'a no, onye twachagete omoroberio o transition togateba ng'a abanafunzi ekero bagokora korwa primary schools baende junior secondary, eyio yare koba hosted ase secondary schools, techiete koba hosted. Chibesa nchiatengetwe chisukuru chia ebirasi biagachwa. Chibesa echi ng'ai chiachiete? Chiare koagacherwa ase chisecondary. Bono eye ereta doubts ng'a chibesa echi maybe nchiachiete ase obokurume. Number two, eye manya koreta doubts ase abaibori ng'a of course eCitizen eye, ekero chibesa echi iga chiasangererigwe na eserekari yaito ya Kenya, nchinyare koba chigoika ase esukuru timely because nonye bono iga, ase korora chisukuru chinyinge gose chiuniversity chinyinge, ngotwara chire problem ya funding korwa the exchequer. Chibesa koba released gochia ase chisukuru ngotwarire eproblem. The same thing e happen gochia counties. Now this is where the problem naende gocha yaba underlined, abanto babori ng'a yes eserekari yasa yairwe chibesa echi iga chionsi pi, chibesa echi nchike ase chisukuru chingaki chitakeire, ebinto biria abana bonsi batakeire konyora, onye na endagera, mbachi konyora gose bagochi konyora eproblem naende abaibori babe charged. So eye manya koreta doubts ase abaibori ng'a there may be a hidden agenda, maybe ne escandal erabase gochi gosoka enene mono, ekero chibesa chia abaibori chisire, naende kerete ogotutukana. That's why togoteba ng'a egento eke iga kiare koegwa time, gekorerwa amang'ana akorokwa public participation. Egere gebe tested tomanye ng'a all systems are running. Amang'ana a cyber crime, chisystem chiaito chiakoba hacked, at the end of the day twalose buna ecountry. Ntoraetwe machiko aria aratokonye gose akorenda aranyare koba gakorenda what we call as ng'a. Yaani ebinto amachiko aranyare koba gakorenda ebinto biria biaito twanyara koba tokobeka ase eserekari egere etotenenere. Serikali enyene terabeka systems chiko run egere chinyare koba chikobeka security ase chibesa chia abakenya. So abakenya bakoboa ng'a we had this scandal ekaba iga, bana chibesa nchiatengetwe chia abana bakoenda secondary nchitogeti, abanafunzi bono nigo bachire secondary schools. Chibesa nchire abarelease na eserekari. Bono naki togochi kwegena ng'a chibesa echi chirochio chionsi pi chigosangereriwa, chiachire aria, naki chiranyare tokwegena ng'a nchise nchira nchikarari ase chisukuru. Another thing, eserekari egento ekorigereria eki tware gokwanera on from the other side, na eserekari nero yarorire abaibori bande ba complainire, schools chia exageratiri chischool fees, maybe eschool eserekari yateba mwetanie 55,000, kwamanya konyora Esukuru egochaka up to 90,000. This is actually go exaggerate figures, abaibori bande bachandwa baria batari kori batari kwenya kwenyara. Kwanyora ng'a abaibori nkoba bache bare charged maybe onye na uniform, okogora uniform actually full uniform 20,000 eywo egwekaine ng'a omwana nabo abwenerete goakanerwa efee. Bono eserekari nere ebina biarigereirie etagete gosiria yanyorire ng'a chiprinciple chinyinge gose chiheadmaster chinyinge nkonyara koba chire chigo exaggerate figures, nchiri konyara koba chigo stick ne figure eria erure na eserekari erio banyare koba ba babwenerete bagotumeka if it is a national school ebwenerete korwa besa gete, if it is a maybe county school chibesa gete. So na eserekari nero nabo etagete gocha ime erore ng'a yanyare koba kegosiria ebinto ebi. Bono okong'usana noo kore abwo. That is why kwaroche omokenya oyomo omonyagitari achete koti agatenenia, na ekoti ekabatebia ng'a amang'ana aya iga tiga toranyakwanera. Eserekari nigo egoteba ng'a ekerenga kiaye ekenene nogokeania omosigo ase omoibori, ekiagera omoibori osabirwe chibesa chinyinge buna kwabere goteba ng'a chisukuru nchire chikobasaba chibesa chinyinge chisabwenereti gosabwa. Naki batagete komonita chibesa chionsi chigosoa ase esukuru. Ntagete namanya korwa ase ensemo yao omoroberi oyo o eCitizen Nochia gokeania omozigo gochia ase omoibori, tokorigereria ng'a ensemo eyemo abaibori mbare bagocha baakana chibesa goetera ase okoira chinko, ebituma, baira ching'ende ase esukuru buna eschool fees. Nechi gokeania omosigo ase omoibori? Tingoteba ng'a tegokeani gose nekeani, because naki egokeani because bado na omoibori ogoakana efee. Yare gotoka na eserekari ekobaakanera, nabo tware goteba ng'aki yakeanirie omosigo. Nabo egokeani in one way, in the other way nabo egokora ki? Ekobamentera omosigo. You see omoibori nare omaete buna chibesa chiaye tari korwa rimo. E-citizen eye yatotebirie ng'a chibesa echi naki chigochi korwegwa because tari baibori bonsi pi bagoakana efee at once. Naro ogocho gokora local arrangement ne school management gose the principal with the other stakeholders be esukuru, goteba ng'a buna nkwenyara chibesa narure epercentage eye ng'a ribaga goika ngaki gete koreta ande efee ende. E-citizen ekero ogochi goakana Yatotebirie ng'a aye buna omoibori, mbesa ere nkogwenere goakana, gose ogwenere goakana chionsi ase eterm gose ase omwaka. That's one challenge because omoibori oyo iga, otebiwe goakana chibesa chitakeire, ire nkogwenere goakana, nomanyete nogwenere goakana ase omwaka onye 30,000. E-citizen ere emaete ng'a chibesa omwana goakana ire ng'a 30,000. Omopangirio bwa esukuru na omoibori noro, omoibori nabo agocha atebe naki. Chibesa mbwate nechi, tiga tokore arrangement, goika ngaki gete nkonyora ande chibesa, goika ngaki gete nkonyora ande ebonus, nkore ki? Ndete chibesa. Number two, buna twachika gokwana, abaibori abange ntore very sure nabwo bagokora ki? Bago bare abaremi, nabo bago supply chindagera gochia ase chisukuru, bago supply ebinto ebinge, so they depend on that. Na ntomanye ekero gwa supplyire, sometimes payment ngoba ere eshida. So it is better omoibori orore tiga nsupply, chibesa chiria chibe converted, rika kaango kanya ng'akane omanye gochia goakana eschool fees, tiga nsupply maybe ching'ende gochia ase esukuru eye, abwo naakanire efees, mbarerwe ase omwaka omogima. So it's a challenge eywo ebwenerwe erigererigwe, egere kera omonto aereswe, Atebwe ng'a E-citizen ekere gochia gokora egasi, naki egokora egasi. I think it is a way eministry nere gose eserekari etagete korora ng'a ngokonya ere omoibori but in the other hand tiga barigererie naki egokonya omoibori arasinywe goakana eserekari nemwakanere? Ekero yatebire nemwakanere, onye bono iga eserekari gekonyora gotoma chibesa, how effective totagete gochia goteba ng'a nebe very effective ekero egochia gotumeka E-citizen ng'a netome chibesa mapema gochia ase esukuru. Aro ninyare koba gegotoma chibesa echi, onye bono iga chibesa chikonyora chi'esukuru, onye chibesa chia CDF chikonyora, tomanyete abana bange mbaranyora bursary, chikaunti nchiranyora bursary, kwaroche noro omchadara orenge bunge, CDF nchiraba released, because CDF echi ekero chiachire, abana abange bare isiko because mbari kwenyara, mbabwati bursary. So, ekero togochia ko migrate gochia ase omotandao o eCitizen, tiga toratige amang'ana ya education kando, torararengereria ebinto binde, to test our systems, tomanye ng'a chiakorire egasi, because toise gochesa na amang'ana ya education, it is core, nere ebackbone ya esereka ya ense yaito ase kera egento. Igo egento nare gosaba eserekari yaito, omo president oito na omo CS, bararigererie amang'ana ya eCitizen, baranyabeke on hold, buna ekoti yakwanete, bategerere advice ekoti ekorwa, then from there tomanye korora naki ekoba rolled out. Yes. Ase ensemo y'emeroberio yonde y'egento ki'eserekari, ntoroche emeroberio emenge ekorwa ase goetera ase emitandao. Ntobwate buna TPAD abayarimu bagoichoria, TIMIS abayarimu bagoichoria. How effective is it emeroberio y'eserekari? Naende ntwaroche nonya ne Edu Afya, emeroberio enene mono tware korora ng'a yare gokorwa ase enchera y'emitandao. They are very effective bori toraye toratebe ng'a bono compare ng'a emeroberi eye emenge eserekari egendererete ase chisukuru ye ye chinchera chi'ekerero compared na eCitizen. Is it effective? Actually that's why nateba ng'a we need to move step by step. Oise korigereria ekero eserekari ya introduced egento gekorokwa NEMIS, there was resistance korwa ase abakenya gose abananchi. NEMIS nigo yare gokonya abana baregeste Egere to transition korwa ase ebinto twakorire baadaye toche amang'ana electronic transmission. Now, amang'ana TPAD abarimu ba register ebinto biabo bibe online. I think also ntwatwarete problem ng'a there was some resistance. Any change ekero egochicha resistance lazima ero. That's why togoteba twende step by step. Now, these other systems chia buna buna manyete goika bono iga, actually nachitwara some hitches chiabeire effective because nonya na ekero toko register abana maybe gochi gokora amatemo a class eight, they I I think by now it is effective, it has worked but it has taken time. So esystem ende yonsi iga egotakerwa yaba tested ya rigererigwe buna egokora egasi so that onde bwensi tasiekererwa. Naki bagoteba ng'a tobua totware another backup ye system. So ekero tokoenda eCitizen if we are ekero togochi ko move eCitizen ntosiri esystem eyende enkoro tonyebeke pending ebe kegotumeka. So amang'ana aya ande names abere kagotumeka buya abere ka atwarire challenges here and there but I think where we are ase ebinto buna ebi igo buna TBAD I think we are doing well as a country. That's why nateba ng'a eministry e take time ekore public participation e implement that process ya eCitizen ng'ora ng'ora erigereria buna ebinto ebi binde iga buna bono totebe amang'ana a nyagetari amang'ana aya onde ogoakana these other services buna chianyara koba chikoenda e pick the challenges from there. So ekero bagochi ko implement amang'ana ya education so that they know where the problem is. Lakini rende omorai bw'ense otebirie ng'a omorobiri oyo goika okorwe. Omoroberi oyo nomuya ore ase Abakenya. Ase Yes. ndigerereti ng'a nchera teiyo chisukuru chiragende gosumbua abanto. Goika, goika ogende nonya ekegambero kiarure okonachete ng'a yaya yaya tindi gotegerera kegambero yaya goika omoroberi okore emeremo. Bono Ribori tokweboria, Aye no ase ekorengererio kwao oroche ng'a ababwatani bonsi be chisemi mbabete bagosoigwa ase omoroberi oyo? Kuppet na timbaboreti mabori? Ebiombe bionsi ababwatani abaibori onde naroborire gose egento eke negia serekari gioka baatende gokora consultation ensemo yao inchera oyeroche? That's why nateba ng'a public participation terakorwa because tingagete gose nkwanyeigwete ande gose na egento giatsogete on 31st of January nario ministry yatebete ng'a edirective yarwete gochia ase national schools. Onye ndiri public participation yakoretwe, onye ndiri abanto babete consulted, KUPPET KNUT onye ndiri chiabete consulted, I believe Ango tebwati any resistance. Ekero omonyagitari oria achiete court iga agoteba ng'a omorobere oyo igo bwarakishirwe mono because epresident nebwate ribaga riokorwa edirective korwa ase ofisi yaye. Naboigo nabwenere korwa ribaga ase abakenya barwe ebirengererio biabo. So ekero agoteba ng'a yes omoroberi oyo nomuya no nintagete okore egasi. Nabwenerete koinyora ng'a ekero are koboria chikura ekero airete, nancheranetwe na ekiombe gia IEBC nere omobui. Chikoti chigatenenia ng'a takoreti ki? Tiga baratigereria amang'ana ayio. Nere agancherana bakaganya ekina kiarenge kotini, koti chigancherana, nere agancherana. Boigo edirective eye arwete, Ekiina giachire koti. Koti yatebire naki? Yaya, amang'ana aya tiga torakore ki? Tiga torayategerere. Totegerere views chia kera omolalamishi oria okorire ki? Ochire motwe. My, my thinking is, my, my free advice gochia ase omorai oito bwense, oito osigete mono, neri ng'a tiga asi aye ribaga ebigambero, biire chingaki chiabo, Ekero bitoe directive ng'a nki togokora, tari mang'ana onsi birakane, naende tari onsi birancherane, mbarue directive ng'a omoroberi oyo iga, onye kogotenena ase engaki gete, tiga oratenena abanto bonsi pi, baria babwate amaswali baborie, babwate input yabo barete, ekere teba ng'a ne directive yaye, egere kaye ekero maybe escandal ekorwa, anyore blame ng'a nere bweka oruete directive, ng'a bono escandal eye, ng'a nase ofisi yaye arure. Okay, ase eng'encho ndoche ebiro biaye biaye tominyoki naende rende tobwate abageni babere, naende omogeni o kabere ndoche obeire gaikerana ase estudio. Ah, nigo nare gosaba bono ase ase ensemo yao buna omosemia bwe chisemi naboigo omomanyi amang'ana arengete chisemi na omworokia ase university. Orue ekerengererio kiao ki'omoerio gochia ase omoriri o Ndizi TV, naboigo nabo gokwanera buna tokora omorobi eng'ana y'omorobiri o Citizen naboigo gokwanera. Nabo gokwanera aborokigwa bare nka gari batarasoa university, nabo yaani orue ekerengererio kiao ki'omoerio igoro Mbuya mbuya mono Job. Ritang'ani tiga ng'ire ribaga eri koba Semia ng'a omorobiri o eCitizen buna ekerengererio president ebwate nekiya but obwati public participation ekorwe kera esector ebe consulted egere ekero ekerengererio eke iga kegochi koba gekoba implemented at least onde tanyara koba gagotwara ki gakonong'oneka egere kera omonto a feel consulted a feel ng'a nere nabete included. Number two. Egento nkere nataka gokwanera gia kabere igoro ye university yaito ya Kisii, nkwarora ewiki yaeta gose chiwiki chiaetire, abarai baito be county ya Nyamira mbae mbaegwe ribaga na omopresident barigie ng'a ng'ai bakobeka university ya Nyamira. Korende abarai baito ba Nyamira gochakera omogavana, aba MP baito, na abarai bande aba MCA, mbaraigwanana ng'a ng'ai eye university eye ekoba. Ogosaba kwane nkori ng'a ekeombe nkere giachoretwe, gekaenda korigereria ng'a ng'aki Nyamira nesaine ekoegwa university, ase Professor Ngacho from Kisii University aro oyomo obo, mbaetwe ribaga barigererie ng'a Nyamira nesaine ekoegwa university, Bakanyora ng'a Nyamira neisaine, bakarigereria ase ebwenerete kobera, bakarora ng'a nabo ekobera Nyansiongo, nabo ekobera ekerubo gi'Etai, nabo ekobera Ikonge, nabo ekobera Nyamira County. Korende nabo abarai baito bonsi banyare koba bakorete okong'usanana, mbaraigwanana ng'a ng'ai university erabere. Ogosaba kwane nkori ng'a omosike omogavana oito o Nyamira Amos Nyaribo, na aba MP baito bonsi pi ba Nyamira, Patrick Osero, nare kobasaba bonsi bache amo, baikaranse baigwane, bachore esente eyemo, egere omorai tobwensi tarang'e tokong'usanana because eke negento twaganyire ase emiaka emenge, because ntwamaete ng'a nkwe twarenge university yaito aria Nyansiongo, ase twabwate efamu. Igo banyare koba bakoikaransa, bache amo baigwanane, baire ekerengererio ase president, egere etwe university yaito ya Nyamira, Kisii University egwe ribaga, echaki buna Constituency College. Ekero tonyore amagenderero, na intwe abanto baito banyore chigasi, abanto banyore ase bagosupply nonya na endagera, naye na amagenderero arache ase gusii. Okwo nakwo ogosaba kwane gwa kabere. Abana mbare batarajoine university, mono bande mbaramanya ng'a Kisii University ne university yeteneneire, ne university yabete chartered, na omoraito bwense omokoro, omosike Mwai Kibaki, Nebwate chikosi ao ao, nare kobasaba ng'a baria motaranyara koba mogojoin chikosi, monyare koba mogocha. Ntobwate mpaka edepartment ya TVET, TVET eye egodeal egodeal with technical courses, kindly gochakera certificate courses, diploma courses, ntobwate degree courses ase university, baria mwensi pi motarasoa ase course ende yonsi, nare kobasaba abaibori mwarakishe abana basoe esukuru, banyore those skills, egere chibakonye. Oroche buna omorai oito bwe Nyasae aendererete goteba ng'a bono iga totakeire to create chigasi, technical skills echire chia maana mono, igo ase department ya TVET ekorai na Doctor Tom, kindly genda ororo chikosi nchire ororo mogokora korwa certificate to diploma. Mobaisa kobera ka ngaki nchiri koganya. Na egento kende ki'omoerio, onare kobairaneria abanto baito bagosinga mbuya mono, ase engencho monyare koba mokobwatesia abarai baito, egento nare gosaba omorai oito Simba Arati, na abarai baito ba ecounty ya Kisii, batware obotoereru, egere naintwe buna ecounty ya Kisii, ntoba buna chicounty chiria chinde twamanyire, tobwate okong'usanana. Obomo bobe, bakore egasi, egere abananchi bakanyora amagenderero. Mbuya mono. Mbuya mono sana omwalimu ase oikerana Thank you. ase Ndizi TV. Mbuya mono. Ndiba rituko ri'omoerio. Mbuya mono. Genderera gochia erinde obe gosemia abamenyi aba gose abarigereria ba Ndizi TV amang'ana amange ande mono arengete chisemi tochokwarania entunda yende obe gosanga naintwe omwanche omoreri o Ndizi TV. Ah, mbuya mono ase intwe twabete kobwaterana ase ensemo eyio ase korende aiga tari omoerio inyora ng'a ntwabwate entunda yende entunda ya gatato ase inyora ng'a rituko ria rero etokoriroka buna Valentine's Day, yani rituko ri'obwanchani ense engima, naende enchera bene yokoeneki ng'a ngochengera tore rituko eri, intwe buna Ndizi TV ntobwate omoroberio bene ase. Enka eria y'abana ekorokwa Keumbu Holiness Children's Home, ase torabe togosanga nabana baria ase enchera koene ki nkoborokia tore obwanchani. Ase igo keria ekobwate nabo gocha ase amaagacho aito a Ndizi TV obe gotoa egetoro kiao gose boigo enamba nero ekoba gegwetigwa ase screen yao ase ndimaete nende yabe gegwetigwa naende nebe endre gwetigwa ase boigo orabe gogokwana naintwe ogotomanyia ng'a nchera ki eye oganeti gosanga naintwe nabo goikera naboigo ase enkeria Keumbu Children's Home boigo obe toko tokorakania koorokia abana baria obwanchani ase okobasirina keri egeke obwate. Ase boigo totigarete ase amang'ana ayio, nigo ase entunda yende, entunda ekobwatia entunda y'omoerio, morache gosangana Dorcas Kimuma ase tobwate omogeni okorokwa Dominic Bosire, oyotenenerete amang'ana aria, otenenerete ase ensemo ekorokwa ng'a Salmo Rehabilitation Centre, omodirector, oyorache gokwanera obwanchani nenaro gose love and addiction, erinde Omwanchi omoigereria obe gokosemiwa ng'a otarachi gochaka gochengera rituko eri ria rero ri'obwanchani, mbinto ki ebi ogwenerete gwetanga korwa ase bire, naboigo ase ensemo y'enaro anene mono y'amariogo y'ogotinya nchera ki ogwenerete kwerinda ase rituko eri. Ase igo tobasa gosuka ase engencho ase egento egetambe oyo twarenge nere Dorcas Kimwakwera nare ase engencho y'okoeneki ng'a ngokoretera are omogeni bene omogeni obere gagoikerana ase studio. Ase igo tobase gosuka korana tore ase egeka getari egetambe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker.